Masan phat pha le phat hoi phat loupi tah mai imusah kit uva, Pathen loupi thangvah in um hen lang. Tujan phat a ithupi diu chule Pathen chate ti hi ahi. Bible chang Matthew bung 5 chang 44 na hi gasim hitiuve. Ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi, namelmateu ngailu uvin, chule nabolseteu dingin taopeh un. Chutile bou vana napau chate hithei chu nate. Bible thiangtho a Pathen chan chan phatthei boh peh un lang. Sopi u le nao ngailut insung mite ho, hiche Pathen thu Thadou Tui Hinglui channel a ngailha ho jouse, lungthim gil le ngaitona gil tah in gagel kit leu hen tujan phat hin. Pathen chate ihiu hinam? Ahiloule ngailutna inei u hinam? Imelmateu chule eihotbol jingteu chu itaopeh jing u hinam? Chule min ingeiphe langkhat beh le langkhat jong idopeh u hinam? Bible chun min angeiphe langkhat beh le langkhat jong dopeh in ati. Hingle ngaidamna hausat ding asei, sagi vei, vel 70 vei ngaidam ding da, ngaidam dingin asei ahi Bible chun. Hijeh chun Pathen chate Christian, Pathen cha hina ding ahin, ngaidamna hausat, ngailutna, hepina hausat ngai ahi. Teng chule Pathen chate hithei ding lam tamtah in chonsetna mun hi ahung um ji tan ahi. Neguna mun hoa chu Pathen chate ihithei diu hinam? Pathen chate Christian ihithei diu hinam? Hi diu hinam? Pathen chate Christian ihithei diu hinam? Jonthan hoina muna jong Pathen cha ihithei diu hinam Christian? Sopi u le nao toh gil tah in gel u hite tujan phat in. Hijeh chun ju nom sa nom nehna mun hoa chu Pathen cha ihi jou hinam? Christian Pathen cha ihi jou diu hinam? Le papsetna mun hoa Pathen cha ihi jou diu hinam? Jouseina mun hoa Pathen cha ihi jou diu hinam? Kiseiset tona mun hoa Pathen cha ihithei diu hinam? Numei pasal kipolkhomna mun hoa Pathen cha ihithei diu hinam? Sum ngailutna mun hoa Pathen cha ihithei diu hinam? Ahiloule nehguna, neh le don thenlouna jouse a Pathen cha ihi ngam u, ihithei diu hinam? Kichehsahna mun, chapona mun hoa Pathen cha ihithei diu hinam ti hi tujan phat ahin, sopi u le nao teho, ngailut hepina a dim, mipa minu, nungah gollhang ihiu hinam? Imelmateu ingailut uva, eibolseteu dinga itaopeh jing uva, hichun Pathen cha ihithei diu ahi, ti hi seinom u ahi. Ngailut hepina a dim, ahiloule chonphat lungnem, thohhatna gal chu kivon jing ihiuva hichu, hithei cheh dingin, ahilou amun hoa nangman Christa Jesu nungjui nangma nahina ahi, mun le muna nathilto tamtah lei hi tonsot gam diu hilou jeh chun, ti hi geldoh a, tahsa lam lungngaichat jat chom chom, papset, duham, kiseiset, sum ngailut, kichehsa, ahiloule chapona, chonsetna tamtah, nehgu chahgu, ahiloule chu nom sa nom, hita numei pasal hina mang nom, ahiloule hita jonthan hoina mun, neh le don thenlouna mun tamtah ahi. Hiche mun hoa chu nangma Jesu nungjui dihtah nahi a chun Pathen cha nahithei e ti hi seidoh nom ahi. Pathen cha hitheina ho jouse chu amun hoa chu nangma chu Jesu mel nakilahsah jou jing ahi chun Pathen cha nahi ding ahi ti hi tujan phat a ngailha ho jouse Pakai Jesu mina phattheiboh hilou malsomna thah chang cheh dingin athu Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Amen.